Տէրոջը մօտ ենք մենք, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ուրախութեամբ ցնծում ենք, իր Հոգին է մեր մէջ։ Մեզ Հոգիով լեցնում է, իր Հոգին է մեր մէջ։ Սրտանց իրեն պաշտում ենք, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ալէլուիա, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ալէլուիա, իր Հոգին է մեր մէջ։ Յիսուսն է մեր հովիւը, իր Հոգին է մեր մէջ։ Նա մեզ միշտ խրատում է, իր Հոգին է մեր մէջ։ Արժանի է նա փառքի, իր Հոգին է մեր մէջ։ Իր Սուրբ Հոգու զօրութեամբ, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ալէլուիա, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ալէլուիա, իր Հոգին է մեր մէջ։ Մօտենանք ճշմարիտ սիրտով, լցուն հաւատքով, սիրտերնիս չար խիղճէն մաքրուած ու մարմիննիս մաքուր ջրով լուացուած։ Տէր, դու մօտիկ ես, եւ քո բոլոր պատուիրանքները ճշմարտութիւն են։ Եթէ նոյնիսկ անցնեմ մահուան ստուերների միջով, չեմ վախենայ չարից, քանզի դու, Տէր, ինձ հետ ես, քո ցուպն ու գաւազանը ինձ կը մխիթարեն։ Նա է ճշմարիտ ճամբան, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ուր որ առաջնորդում է, իր Հոգին է մեր մէջ։ Արժանի է գոհութեան, իր Հոգին է մեր մէջ։ Իր անունը մեծարենք, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ալէլուիա, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ալէլուիա, իր Հոգին է մեր մէջ։ Ես սիրում եմ Յիսուսին, իմ կեանքին լոյս։ Բարի սիրելիներ, կ'ողջունենք ձեզ մեր Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով։ Սաղմոսերգուն կ'ըսէ. «Ով բոլոր երկիր, ցնծութիւնով Աստուծոյ աղաղակեցէք»։ Եկէք միանանք Սաղմոսերգուին եւ ուրախութեամբ փառք տանք Երրորդութեան Աստուծոյն։ Մեր Տէրը, մեր Աստուածը, շնորհակալ ենք, շաբաթ մըն ալ պահեցիր, խնամեցիր եւ այս հաւատքով քեզի կու գանք, կ'աղաչենք փառաւորուիս, մեծարուիս այս պաշտամունքով։ Եւ քու խօսքդ ոչ թէ միայն լսողներ ըլլանք, այլ քու խօսքդ ապրող, վկայող զաւակներ ըլլանք։ Քու փառքիդ համար։ Ամէն։ Կը հրաւիրենք մեր խումբը եւ նաեւ ձեզ միասնաբար պաշտելու, մեծարելու մեր Տէրը եւ մեր Աստուածը։ Անոնք, որոնք կ'ուզեն ոտքի ելլել, հրաւիրուած էք ոտքի, անոնք, որոնք ի վիճակի չեն, ազատ զգացէք, բայց սրտով, մտքով, հոգիով պաշտենք, մեծարենք մեր Տէրը եւ մեր Աստուածը։ Կ'ուզես մեղաց բեռէն ըլլալ ազատ, Փրկչին արեան մէջ կայ զօրութիւն։ Կ'ուզես չարին վրայ տիրել անընդհատ, կայ իր արեան մէջ զօրութիւն։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Յիսուսի արեան մէջ։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Գառնուկին անգին արեան մէջ։ Կ'ուզես ազատ ըլլալ անզէն հպարտ, Փրկչին արեան մէջ կայ զօրութիւն։ Հոն խաչի տակ խոնարհիլ քեզ պարտ, կայ իր արեան մէջ զօրութիւն։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Յիսուսի արեան մէջ։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Գառնուկին անգին արեան մէջ։ Կ'ուզես Յիսուս արքային ծառայել, իր սուրբ արեան մէջ կայ զօրութիւն։ Կ'ուզես անգով սուրբ անունը գովել, կայ իր արեան մէջ զօրութիւն։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Յիսուսի արեան մէջ։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Գառնուկին անգին արեան մէջ։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Յիսուսի արեան մէջ։ Զօրութիւն կայ անուն հրաշալի Գառնուկին անգին արեան մէջ։ Յիսուսի սիրուց ես չեմ բաժանուիր, թէեւ հալածանք ու սուր սպառնի, նեղութիւն, տառապանք սիրով կը կրեմ, որ սուրբ հաւատքս կենդանի պահեմ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը գնայ, մինչ Յիսուսի միանայ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Երբեւս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կնայ, մինչ Յիսուսին միանայ։ Ոչ կեանք եւ ոչ մահ, ոչ զօրութիւններ, ոչ ներկայ բաներ, ոչ գալու բաներ, եւ ոչ բարձրութիւն, ոչ խորութիւններ, ինձ չեն բաժանիր քո սիրուցդ, Տէր։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կնայ, մինչ Յիսուսին միանայ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կնայ, մինչ Յիսուսին միանայ։ Մինչեւ իմ արեան վերջին կաթիլներ, քեզ հաւատարիմ կը դաւանեմ, Տէր, մինչ կեանքս մարի, շունչս վերջանայ, սիրելի Յիսուս, քեզ չեմ մոռանար։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կնայ, մինչ Յիսուսին միանայ։ Հաւատքս չեմ մոռանար, Տիրոջս չեմ ուրանար, խաչը ուսիս կը կնայ, մինչ Յիսուսին միանայ։ Այսօրուայ ընթերցուածը առնուած է Մատթէոսի աւետարանէն, Տէր Յիսուսի լերան քարոզէն, երանելիները։ Եւ տեսնելով ժողովուրդները, լեռը ելաւ, ու երբ նստաւ հոն, իր աշակերտները քովը գացին։ Եւ իր բերանը բանալով կը սորվեցնէր անոնց ու կ'ըսէր. Երանի հոգիով աղքատներուն, վասն զի երկնքի թագաւորութիւնը անոնցն է։ Երանի սգաւորներուն, վասն զի անոնք պիտի մխիթարուին։ Երանի հեզերուն, վասն զի անոնք պիտի ժառանգեն երկիրը։ Երանի անոնց, որ անօթի ու ծարաւ են արդարութեան, վասն զի անոնք պիտի կշտանան։ Երանի ողորմածներուն, վասն զի անոնք ողորմութիւն պիտի գտնեն։ Երանի անոնց, որ սրտով մաքուր են, վասն զի անոնք պիտի տեսնեն զԱստուած։ Երանի խաղաղութիւն ընողներուն, վասն զի անոնք Աստուծոյ որդիներ պիտի կոչուին։ Երանի անոնց, որ հալածուած են արդարութեան համար, վասն զի երկնքի թագաւորութիւնը անոնցն է։ Երանի է ձեզի, երբ կը նախատեն ձեզ ու կը հալածեն, եւ սուտ տեղը ամէն կերպ գէշ խօսքեր կը խօսին ձեր վրայ ինծի համար։ Ցնծացէք եւ ուրախ եղէք, վասն զի ձեր վարձքը շատ է երկինքը, քանզի այս կերպով հալածեցին ձեզմէ առաջ եղած մարգարէները։ Դուք էք երկրի աղը, ապա եթէ աղը իր համը կորսնցնէ, ինք ինչո՞վ պիտի աղուի։ Անկէ ետեւ բանի մը չգար, միայն թէ դուրս ձգուելու եւ մարդոց ոտքին տակ կոխուելու։ Դուք էք աշխարհի լոյսը, քաղաք մը, որ լերան վրայ կեցած է, չի կրնար պահուիլ։ Ու ճրագը չեն վառեր եւ դներ գրուանի տակ, հապա աշտանակի վրայ, եւ լոյս կու տայ բոլոր տանը մէջ եղողներուն։ Այնպէս թող լուսաւորէ ձեր լոյսը մարդոց առջեւ, որ տեսնեն ձեր բարի գործերը ու փառաւորեն ձեր Հայրը, որ երկինքն է։ Ամէն։ Սիրելիներ, կը պատրաստուինք աղօթքի եւ վստահ եմ իւրաքանչիւր օր, իւրաքանչիւր շաբաթ, իւրաքանչիւր անձ, ընտանիք իր յատուկ վիճակներուն մէջ, իր յատուկ ելեւէջներուն մէջ, մեր սիրտը, մեր միտքը, մեր հոգին, մեր անձերը բանանք Երրորդութեան Աստուծոյն։ Անոնք, որոնք կ'ուզեն աղօթքի ատեն նստիլ, առջեւ գալ, ոտքի կենալ, ազատ զգացէք, բայց մեր սիրտը բանանք աղօթքներ լսող, պատասխան տուող Աստուծոյ։ Պատրաստուինք աղօթքի։ Ծարաւ աչքերով Յիսուսի նայինք, նայինք Յիսուսի, նայինք Յիսուսի։ Իր սրտէն կենաց աղբիւր կը հոսի, նայինք Յիսուսի, նայինք Յիսուսի։ Արեգակն արդար Յիսուսի նայինք, նայինք Յիսուսի, նայինք Յիսուսի։ Մարդու սիրտն անոր կը մսի, նայինք Յիսուսի, նայինք Յիսուսի։ Փառք իր սուրբ անուան, Յիսուսի նայինք, նայինք Յիսուսի, նայինք Յիսուսի։ Մեզ փրկեց, դարձանք որդիներ լոյսի։ Նայինք Յիսուսի, նայինք Յիսուսի։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Յաւիտենական Աստուած, մեր Տէրը եւ մեր Աստուածը, մեր Ստեղծիչը եւ մեր Փրկիչը, կը խոնարհինք մեծութեանդ առջեւ հաւատքով, շնորհակալութեամբ, երախտապարտ սրտով քեզի փառք կու տանք ամէն բանի համար։ Շնորհակալ ենք, որ մեզի հետ եղար, մեզի հետ կ'ըլլաս եւ մեզի հետ պիտի ըլլաս։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, եկեղեցիիդ համար, հոս գտնուող իւրաքանչիւր անհատի եւ ընտանիքի համար։ Եւ նաեւ շնորհակալ ենք քեզմէ բոլոր անոնց, որոնք կը հետեւին մեզի համացանցի միջոցով։ Մեր Տէրը, մեր Աստուածը, քեզի կու գանք։ Նախ խոստովանանքով կու գանք, ներէ, մաքրէ, սրբէ եւ արժանացուր մեզ քու արքայութեանդ։ Քեզի կու գանք մեր ընտանիքներով, մեր անձերով եւ նաեւ կը յիշենք բոլոր անոնք, որոնք բացակայ են։ Տէր Աստուած, հոն ուր որ հիւանդ կայ, ըլլայ մեր մէջ, ըլլայ տան մէջ, ըլլայ առանձնութեան մէջ, հիւանդանոցի մէջ, ծերանոցի մէջ, կ'աղաչենք քու բժշկարար ձեռքովդ, քու կամքիդ համաձայն բժշկութիւն շնորհես եւ իմաստութիւն բժիշկներուն քու իմաստութեամբդ դարմանումներ ընելու։ Հոն ուր որ սգաւոր կայ, մխիթարէ, ով Տէր։ Հոն ուր որ ինկած կայ, վերցուր, տկար կայ, զօրացուր։ Ճամբորդողներուն ապահով ճամբորդութիւն շնորհէ։ Բանտարկեալին յոյսով, հաւատքով ներշնչէ։ Եւ մեր պատանիներն ու երիտասարդները պահէ, պաշտպանէ քու թեւերուդ տակ, մեր փոքրերը քու ճամբուդ մէջ, պահէ զիրենք չար ընկերակցութիւններէ։ Եւ բոլոր անոնք, որոնք համագումարի կը մասնակցին Քէմփ Արեւի մէջ, ապահով եւ օրհնաբեր համագումար շնորհէ։ Տէր Աստուած, մեր յոյսը, մեր վէմը, մեր փրկիչը դուն ես։ Քեզի կը բերենք մեր բոլոր եկեղեցիները, աւետարանական, առաքելական, կաթողիկէ, եւ հոն ուր որ այսօր պաշտամունքներ կ'ըլլան, կ'աղաչենք, արթնութեամբդ արթնութիւն շնորհես։ Մեր յոյսը դուն ես, ով Տէր։ Մեր վէմը դուն ես։ Կ'աղօթենք մեր քաղաքին, մեր նահանգին, մեր երկրին, Հայաստան աշխարհ, Միջին Արեւելք եւ ամբողջ աշխարհ, ով Տէր, խաղաղութեանդ եւ արդարութեանդ կարիք ունի։ Կ'աղաչենք, ով խաղաղութեան իշխան, քու խաղաղութեանդ աջովը խաղաղութիւն հաստատես։ Եւ մեր ընտանիքներուն սիրովդ, միաբանութեամբդ հաստատ պահես, կողակից, զաւակ, ծնողք, թոռներ, հարազատներ։ Ով Տէր, պահէ, պաշտպանէ մեր ժողովուրդը չարէն, փորձանքներէն, հիւանդութիւններէն, նեղութիւններէն, տագնապներէն եւ առաջնորդէ քու ճամբուդ մէջ, քու թեւերուդ տակ, գործի մէջ յաջողութիւն շնորհելով եւ մեր աշակերտներուն իմաստութիւն իրենց դպրոցական նոր տարեշրջանին, որ կը պատրաստուին մուտք գործել։ Մեր Տէրը, եկեղեցիդ իր բոլոր ծրագիրներով քեզի յանձնած, մեր անձնական, ընտանեկան, եկեղեցական, հաւաքական, ինչ որ կը ծրագրենք, կ'աղաչենք քու առջեւդ ընդունելի ըլլայ։ Մնացեալ պահը քու ձեռքերուդ մէջ, փառաւորուիր, մեծարուիր Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Շնորհք ըրէ մեզի, ով Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Ամէն։ Ով Յիսուս, դու ես փրկիչ աշխարհի, դու ես իմ կեանքի հովիւը բարի, ես մի կորած ոչխար էի մոլար, եկար որոնեցիր ինձ եւ գտար, ցնծութիւն հագնեմ եւ ուրախ լինեմ, քանզի Յիսուսը փրկիչ ունեմ։ Տէր, սպասում եմ, քեզ սպասում եմ, զի քեզնով միայն նոր կեանք ունեմ։ Եկած է Յիսուս ցրուելու խաւար, որ խաւարի մէջ չմնայ աշխարհ։ Եկած է Յիսուս, փարատէ խաւար, տարածէ լոյսը աշխարհ բովանդակ։ Ցնծութիւն հագնենք եւ ուրախ լինենք, քանզի Յիսուսը փրկիչ ունենք։ Տէր, սպասում ենք, քեզ սպասում ենք, զի քեզնով միայն նոր կեանք ունենք։ Սպասում է քեզ աշխարհը բոլոր, որ վերադառնաս մեր մէջ հենց այսօր եւ լուսաւորես կեանքը մեր համար։ Մենք էլ լինենք քո ցնծութիւն յայտնենք եւ ուրախ լինենք, քանզի Յիսուսը փրկիչ ունենք։ Տէր, սպասում ենք, քեզ սպասում ենք, զի քեզնով միայն նոր կեանք ունենք։ Ցնծութիւն յայտնենք եւ ուրախ լինենք, քանզի Յիսուսը փրկիչ ունենք։ Տէր, սպասում ենք, քեզ սպասում ենք, զի քեզնով միայն նոր կեանք ունենք։ Կը վայելենք Աստուծոյ օրհնութիւնները, բարիքները, նաեւ նիւթական օրհնութիւններ։ Եկէք մեր նուէրները տանք Աստուծոյ ուրախութեամբ եւ շնորհակալութեամբ։ Մինչ կը հաւաքուինք, թող Հոգին գործէ մեր մէջ։ Մինչ կը հաւաքուինք, անունդ փառաւորենք։ Մեր սրտերն կը պատրաստենք պաշտելու քեզ, Տէր։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Մինչ կը հաւաքուինք, թող Հոգին գործէ մեր մէջ։ Մինչ կը հաւաքուինք, անունդ փառաւորենք։ Մեր սրտերն կը պատրաստենք պաշտելու քեզ, Տէր։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Տէրոջ սէրն անսահման ու անփոփոխ է, անոր ողորմութիւններն են անվերջ։ Կը նորոգուին ամէն օր, տրուին ամէն օր, մեծ է հաւատարմութիւնդ, ով Տէր, մեծ է հաւատարմութիւնդ։ Մինչ կը հաւաքուինք, թող Հոգին գործէ մեր մէջ։ Մինչ կը հաւաքուինք, անունդ փառաւորենք։ Մեր սրտերն կը պատրաստենք պաշտելու քեզ, Տէր։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Պիտ' օրհնուինք Տէր քեզմէ։ Եկէք միասնաբար փառք տանք երրորդութեան Աստուծոյն։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, երախտապարտ ենք, ով Տէր, օրհնութիւններուդ, բարիքներուդ համար։ Շնորհակալ ենք ամէնօրեայ հացին, ջուրին, օդին եւ քու տուած մնացեալ բոլոր օրհնութիւններուդ համար, որոնցմէ նիւթական օրհնութիւններ։ Քեզի կու գանք մեր անձերով, լումաներով, կ'աղաչենք, օրհնես այս լումաները, օրհնես տուողներ եւ գործածես քու փառքի տարածման եւ քու եկեղեցիիդ շինութեան համար։ Ամէն։ Սիրելի հաւատակիցներ, սիրելի հայորդիներ, կ'ողջունենք ձեզ բոլորդ մեր Փրկչին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսի պատուական անունով։ Նաեւ կ'ողջունենք բոլոր անոնք, որոնք կը հետեւին մեզի համացանցի միջոցաւ եւ կամ հեռատեսիլի ICFN.TV միջոցաւ։ Ուր որ էք, Աստուած օրհնէ ձեզ, առողջ պահէ, հաւատքով պահէ եւ անփորձանք, անվտանգ պահէ։ Մեր պաշտամունքները կը շարունակուին եկող կիրակի 9 քառորդ անց անգլերէն լեզուով պաշտամունք, ժամը 11 հայերէն լեզուով պաշտամունք եւ անշուշտ ամսուայ առաջի կիրակին է, կ'ունենանք Սուրբ Հաղորդութիւն։ Իսկ շաբաթ օր այր մարդիկ կ'ունենան այր մարդոց ամսուայ նախաճաշ եւ հանդիպումը ժամը 9:30-ին։ Օգոստոս ամսուան մէջ եկեղեցին կը ծրագրէ ունենալ ընտանեկան երեկոյ մը։ Ընտանեկան երեկոյ, Family Night, Օգոստոս 8-ը, շաբաթ օր, ժամը 4-էն մինչեւ 8-ը, նաեւ ընթրիք ալ կայ։ Ուրեմն նկատի առէք այս թուականը, ձեր զաւակներով, ձեր թոռներով հրաւիրեցէք ուրիշ անձեր եւ որպէս մեծ ընտանիք ունենանք յատուկ երեկոյ մը։ Եւ այս բոլորին մէջ փառք տանք երրորդութեան Աստուծոյն։ Սիրելիներ, Մայիս ամսուան մէջ անդրադարձանք մայրերու օրուան։ Յունիս ամսուան մէջ անդրադարձանք հայրերու օրուան։ 1994 թուականէն սկսեալ Ամերիկայի մէջ Յուլիսի չորրորդ կիրակին նշանակուեցաւ, յատկացուեցաւ որպէս ծնողքի օր։ Ուրեմն անդրադարձանք մայրերու օրուան, հայրերու օրուան եւ այսօր կ'անդրադառնանք ծնողքի օրուան։ Եւ այսօրը նուիրուած է ճանչնալու, մեծարելու, շնորհակալութիւն յայտնելու այն անձերուն, որոնք յանձն առին երկրագունդի, աշխարհի ամենէն գեղեցիկ, բայց նաեւ ամենէն վախնալիք, բայց նաեւ ամենէն նուիրեալ եւ ամենէն սուրբ, բայց ծանր դերերէն մէկը՝ ծնողք ըլլալ։ Սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ըլլաք հարազատ ծնողք, կամ որդեգրող ծնողք, կամ խնամատար ծնողք, կամ մեծ հայր, մեծ մայր, եւ կամ ծնողքի դեր առիք եւ անոնց տեղը լեցուցիք, կամ ալ որպէս հոգեւոր առաջնորդ, որ անձ մը ձեր միջոցաւ վերստին ծնունդ ունեցաւ Աստուծոյ արքայութեան համար։ Այսօր ձեզ կը պատուենք, կը մեծարենք, շնորհակալութիւն կը յայտնենք ձեր նուիրական ծառայութեան համար։ Անկեղծ ըլլանք, ծնողք ըլլալը դիւրին չէ։ Անհուն ջանք, խանդ, ուշ գիշերուայ մտահոգութիւններ, ատեններ այրած ճաշեր մէջտեղ կ'ելլեն եւ անսակարկ սիրոյ ճամբորդութիւն մըն է։ Բայց ամենէն աւելին Աստուածաշունչը մեզի կը սորվեցնէ, թէ ծնողք ըլլալը Աստուծոյ հետ աստուածային գործակցութիւն մըն է։ Եւ կը տեսնենք Աստուծոյ ծրագիրը ընտանիքին համար, եւ կը կարդանք հիմա Եփեսացիս 6-րդ գլուխ, առաջին չորս համարները, ուր առաքեալը իր խօսքը կ'ուղղէ այսօր մեզմէ իւրաքանչիւրին ըսելով. «Որդիներ, ձեր ծնողներուն հնազանդ եղէք Տէրոջմով, վասն զի այդ է արժանը։ Պատուէ քու հայրդ ու մայրդ, որ առաջին պատուիրանքն է խոստումով, որպէսզի քեզի աղէկ ըլլայ ու երկար կեանք ունենաս երկրի վրայ։ Եւ դուք հայրեր, եւ անշուշտ մայրեր նաեւ, ձեր որդիները մի բարկացնէք, հապա զանոնք մեծցուցէք Տէրոջը վարժութիւնովն ու խրատովը»։ Ուրեմն, առաջին կոչ յաջորդ սերունդին՝ պատուել։ Պօղոս առաքեալ կը յիշեցնէ Հին Կտակարանի հինգերորդ պատուիրանը՝ «Պատուէ հայրդ ու մայրդ»։ Եւ ուշադրութիւն եթէ դարձնենք, Աստուածաշունչը այս պատուիրանին համար ժամկէտ մը կամ թուական մը չի դներ, այսինքն expiration date չունի պատուելը, որ այսինչ տեղ հասնիս նէ, այլեւս կեցուր։ Այսինքն, չենք դադարիր եւ պէտք չէ դադրինք մեր ծնողները պատուելէ, նոյնիսկ տարիքնիս 18 է, 40 է, 50 է, 60 է եւ այլն։ Ծնողներ պատուել կը նշանակէ ընդունիլ անոնց զոհողութեան կշիռը։ Կը նշանակէ գիտակցիլ, որ անոնք հրաժարեցան իրենց հանգիստէն, իրենց քունէն, ժամանակէն, նիւթական միջոցներէն եւ իրենց սեփական երազներէն, որպէսզի մենք կարենանք կերտել մեր կեանքը։ Պատմութիւն մը կայ, Սարա անունով երիտասարդ աղջկայ մը։ Կը պատրաստուէր իր պսակադրութեան։ Մայրը ամիսներ շարունակ անդադար աշխատած էր, որպէսզի իր հարսանեկան պսակի հագուստը մայրը կարէ։ Պսակի նախորդող իրիկունը, երբ մայրը հարսանեկան հագուստը կը յանձնէ աղջկան, աղջիկը կը նկատէ մօր ձեռքերը, որ ասեղի ծակոցներով ծակծկուած, կոպտացած եւ խորապէս յոգնած։ Պատանի տարիքին երբեմն կ'ամչնար, երբ մայրը զինք դպրոց կը տանէր, որովհետեւ մայրը պարզ, քիչ մը հինցած հագուստով էր եւ ձեռքերը միշտ կոշտ կ'երեւնային, այսպէս ասած, բաղդատելով ուրիշ մայրերու։ Ի միջի այլոց, այսօր մօր ձեռքերուն չեն նայիր, այսօր, ցաւ ի սիրտ, հիմա պէտք է փակագիծ մը բանամ հոս, ինչ որ կը լսեմ, կ'իմանամ, զաւակները աւելի կը նային, որ մէկ մօր ինքնաշարժը, որ մէկ թուի է կամ ինչ տեսակ է, եւ կը սկսին մրցակցութիւն անոր մէջ։ Ցաւալի է, բայց այս է իրականութիւնը։ Ուրեմն, նայելով այս աղջիկը մօր հագուստին, կ'անդրադառնայ մանկութեան, պատանեկութեան իր այդ ամչնալը, որ մօրը ձեռքերը այդպէս յոգնած էին։ Անշուշտ յուզումով կ'առնէ մօրը ձեռքերը, կը համբուրէ, շնորհակալութիւն յայտնելով, որ ինչ գին վճարուած էր, որպէսզի այդ զաւակը հոդ հասնի եւ կամ այդ հագուստը պատրաստուի։ Սիրելիներ, ծնողքի այս յատուկ օրուան մէջ մեզմէ շատեր պէտք է նային իրենց ծնողներուն յոգնած ձեռքերուն։ Պէտք է անտեսենք եւ մոռնանք մեր ծնողներուն թերութիւնները եւ տեսնենք այն ծածուկ զոհողութիւնները, որոնք անոնք ըրին, որպէսզի մենք այսօր հոս ըլլանք։ Ուրեմն, որպէս եկեղեցի, մեր առաջի արձագանգը պէտք է ըլլայ եւ է սրտանց շնորհակալութիւն ձեզի, սիրելի ծնողներ, մեծ ծնողներ։ Երկրորդ, պատուէր ծնողներուն, աշակերտութիւն եւ ոչ թէ կատարելութիւն։ Աշակերտութիւն եւ ոչ կատարելութիւն։ Պօղոս առաքեալ իր խօսքը կ'ուղղէ ծնողներուն։ Նախ զաւակներուն ուղղեց հատուածին մէջ, ետքը ծնողներուն։ Եւ կու տայ զգուշացում մը եւ պատուէր մը։ Կ'ըսէ. «Ձեր որդիները մի բարկացնէք, հապա զանոնք մեծցուցէք Տէրոջը վարժութիւնովն ու խրատովը»։ Սիրելի ծնողներ, սիրելի մեծ ծնողներ, լաւ լսենք, ես ալ, դուք ալ, ամէն մէկս։ Աստուած մեզմէ չի պահանջեր կատարեալ ծնողք ըլլալ։ Աստուած կը խնդրէ, որ ըլլանք մեր զաւակներուն համար միշտ ներկայ եւ միշտ աղօթող ծնողներ։ Աղօթող ծնողներ։ Այսօր աշխարհ ահռելի ճնշում կը բանեցնէ ծնողներուն վրայ։ Մէկ կողմէ աշխարհ կ'ըսէ. «Ձգէ, որ զաւակդ ազատ մեծնայ, ուզածին պէս մեծնայ, ինչ կ'ուզես թող ընէ։ Եւ դուն քու կեանքիդ նայիր»։ Այսի մէկ կողմն է։ Ուրիշ կողմ, աշխարհ կը ճնշէ ծնողքին, որպէսզի իրենց զաւակներուն համար ծնողքը կատարեալ կենսագրութիւն մը, CV մը, ռեզիւմէ մը պատրաստեն։ Բայց Առակաց գիրքը կը յիշեցնէ, 22:6. «Կրթէ մանուկը իր ճամբան սկսած ատեն, որպէսզի ծերութեան ատենն ալ անկէ չխոտորի»։ Ուրեմն ծնողքի ամենամեծ պարտականութիւնը չէ ամէն ջանք թափել եւ ապահովել, որ իր զաւակները հարուստ ըլլան կամ հռչակաւոր ըլլան, այլ ծնողքին մեծագոյն պարտականութիւնը զաւակները ներկայացնել անոր, որ ստեղծեց զիրենք, եւ ատիկա կը կատարուի ծնողքին ամէնօրեայ ապրելակերպով։ Պատմութիւն մը կը պատմուի փայտահատ հօր մը մասին։ Ձմեռնային իրիկուն մը ստիպուած էր ձիւներուն մէջէն մէկ մղոն քալել, որպէսզի կարգ մը մեքենաներ ստուգէ։ Կը հագուի տաք հագուստներ եւ ձիւնին մէջէն կը քալէ։ Քանի մը հարիւր կանգուն քալելէ, ոտք քալելէ ետք, ծանր կօշիկները կը մխրճուին ձիւներուն մէջ եւ ետեւէն ձայն մը կը լսէ։ Ետ կը դառնայ եւ զարմացած կը տեսնէ իր 7 տարեկան տղան։ Դողալով, շատ թեթեւ բան մը հագած վրան, ջանք կը թափէ քալելու։ Տղան, 7 տարեկան, պզտիկ քայլեր, կը փորձէ որքան կրնայ լայն բանալ, որպէսզի կարենայ հօրը ոտնահետքերուն մէջ իր ոտքերը դնել։ Տղան կը նայի հօրը, մէկ կողմէն ակռաները կը դողան պաղէն, ժպիտով կ'ըսէ. «Նայէ, հայրիկ, ճիշդ քու ոտնահետքերուդ վրայով կը քալեմ»։ Հայրը յուզուած չի պատժեր տղուն, լալով կը գրկէ տղան, կը փաթթէ զինք, իր վերարկուն ալ վրան կը դնէ եւ կ'ըսէ. «Ուր որ ես քալեմ, զաւակս ալ հոն պիտի հետեւի»։ Սիրելի ծնողներ, մեր զաւակները կը դիտեն, թէ ինչպէս կը քալենք կեանքի դժուարութիւններուն մէջ։ Անոնք կը նկատեն, թէ ինչպէս կը վարուինք մտահոգութիւններու հետ, ինչպէս կը յարգենք, կը պատուենք մեր ծնողքն ու մեր կողակիցը, եւ ինչպէս կ'արձագանգենք ձախողութիւններուն։ Ուրեմն, որպէս ծնողք, հաւատքը կը սորվեցնենք ոչ միայն զանոնք եկեղեցի բերելով, այլ անոնց ցոյց տալով, թէ ինչպէս ծունկի կու գանք, երբ դժուարութիւններու մէջ ըլլանք։ Իրականութեան մէջ ծնողքը շնորհք կը սորվեցնէ, երբ ներողութիւն կը խնդրէ անոնցմէ, երբ համբերութիւնը հատնի։ Երրորդ, շնորհքի խօսք յոգնած ծնողքին։ Սիրելիներ, չենք կրնար ծնողք ըլլալու մասին խօսիլ առանց անդրադառնալու ծնողք ըլլալու ծանրութեան։ Ուրեմն այն ծնողքին, որ այսօր յոգնած է, այն առանձին մօր, որ գիշեր ցերեկ իրար խառնած կ'աշխատի, կը մտահոգուի, այն հօր, որ կը մտածէ, թէ արդեօք բաւարար նիւթական կ'ապահովէ, այն ծնողներուն, մեծ ծնողներուն, որոնք կու լան իրենց անառակ ու մոլորած զաւկին համար, արցունք կը թափեն։ Յիշեցէք, Աստուած ձեզ կը տեսնէ, Աստուած ձեզ գիտէ եւ Աստուած կը տեսնէ ձեր նուիրումը։ Առանձին չէք։ Իրականութեան մէջ ծնողք ըլլալը երկարատեւ ծառայութիւն է։ Այսօր ծնողք արցունքով սերմեր կը ցանէ, որոնց հունձքը թերեւս տարիներ ետք պիտի տեսնենք։ Ուրեմն, սիրելի ծնողք, երբ դուք ձեզ յոգնած, տկար, անկարող կը զգաք, յիշեցէք, որ Աստուած ոչ թէ միայն կը տեսնէ ձեզ, կը գրկէ ձեզ եւ նաեւ ձեր զաւակներն ալ։ Օրինակ պիտի առնենք չինական պամպուի ծառը, եթէ լսած էք այս չինական պամպուի ծառին մասին։ Ուրեմն երկրագործը կը ցանէ այս ծառին սերմը, կը ջրէ, կը պարարտացնէ զայն ամբողջ տարի մը, բայց ոչինչ կը պատահի։ Ոչ մէկ կանաչ ծիլ մէջտեղ կ'ելլէ։ Կը ջրէ, կը խնամէ երկրորդ տարի մը, բան մը չ'ելլեր։ Երրորդ տարին նոյն ձեւով կը ջրէ, կը պարարտացնէ, չորրորդ տարին եւ բան մը չկայ։ Անշուշտ դրացիները եթէ տեսնեն այդ վիճակը, կ'ըսեն՝ «Այս մարդուն բան մը եղած է, պարապ հողը միայն կը ջրէ, կը պարարտացնէ»։ Հինգերորդ տարին հրաշալի բան մը կը պատահի։ Միայն 6 շաբթուան ընթացքին, 6 շաբթուան մէջ չինական պամպուի ծառը կը բարձրանայ մինչեւ 80 ոտք երկարութիւն։ 6 շաբթուան մէջ, այսինքն մօտաւորապէս 24 մեթր։ Հիմա հարցում, արդեօք ծառը 6 շաբթուան մէջ աճեցաւ, թէ 5 տարուան մէջ աճեցաւ։ Պատասխանը 5 տարուան մէջ է։ Այդ բոլոր տարիներուն, երբ բան մը տեսանելի չէր հողին վրայ, հողին տակ ծառը կը զարգացնէր հսկայական արմատային դրութիւն մը, որպէսզի կարենայ շալկել իր ապագայ այդ բարձրութիւնը։ Ուրեմն, սիրելիներ, ատեններ կը հարցնեմ՝ ինչպէ՞ս էք, ոմանք կը պատասխանեն ինծի՝ յոգնած եւ բեռնաւորուած։ Ուրեմն, սիրելի յոգնած եւ բեռնաւորուած ծնողներ, մեծ ծնողներ, որ յաճախ կը զգաք, թէ ձեր աղօթքները, ձեր խրատները, ձեր սէրը խուլ ականջներու կը հանդիպի, մի յուսահատիք։ Դուք հողը կը ջրէք, արմատներ կը կազմէք։ Միայն այն պատճառով, որ այսօր ծիլը չենք տեսներ, չի նշանակեր, թէ Աստուած հողին տակ չի գործեր։ Ուշ կամ կանուխ ձեր ցանածը պտուղ պիտի տայ։ Համբերութիւն ձեզի, համբերութիւն մեր բոլորին։ Վերջացնենք։ Ծնողքի օրը սովորական տօն մը չէ։ Իրականութեան մէջ հոգեւոր հանգրուան մըն է։ Ուրեմն, սիրելի զաւակներ, չափահաս զաւակներ, եկէք այսօր գործնապէս սիրենք մեր ծնողները։ Հեռաձայնենք, հարցնենք, գրկենք, ներենք, շնորհակալ ըլլանք անոնց նուիրական ներդրումին համար։ Եւ ծնողներ, մեծ ծնողներ, քաջալերուեցէք։ Տէրոջմով ձեր թափած քրտինքը բնաւ պարապ չ'երթար։ Դուք կը կերտէք ամէն մէկ պատմութեամբ ապագայ մը եւ ամէն մէկ աղօթքով փայլուն ապագայ մը։ Ուրեմն, սիրելիներ, եկէք այսօր աղօթենք մեր ընտանիքներուն համար, որպէսզի մեր տուները ըլլան այնպիսի վայր մը, ուր Աստուծոյ սէրը կը զգացուի, Աստուծոյ շնորհքը կ'ապրուի եւ Աստուծոյ խաղաղութիւնը կը տիրէ։ Առանց Աստուծոյ տունը կը փլի։ Աստուծմով տունը տուն կ'ըլլայ։ Օրհնաբեր ծնողքի օր, եկէք ոտքի ելլենք եւ աղօթենք մեր ընտանիքներուն համար։ Մեր Տէր եւ մեր Աստուած, այս յատուկ օրուան մէջ քեզի փառք կու տանք մեր ծնողներուն համար, որոնք իրենց լաւագոյնը ըրին, որպէսզի կարենանք մենք այսօր հոս ըլլալ։ Երախտապարտ ենք իրենց ապրած, ծառայած կեանքին համար։ Բոլոր անոնք, որոնք մեր մէջն են, շնորհակալ ենք, ով Տէր, իրենց համար։ Իսկ բոլոր անոնք, որոնք քու քովդ են, շնորհակալ ենք, ով Տէր, եւ յաւիտենական կեանքի յոյսով ներշնչէ մեզ, իրենց յիշատակը օրհնեալ ընես։ Եւ մեր ներկայ ընտանիքներուն եւ ծնողներուն, զաւակներուն, ընտանեկան յարկերուն կ'աղօթենք, ով Տէր, աստուածային օրհնութեամբդ օրհնես, առողջ պահես, հաւատքով պահես, սիրով պահես, միաբան պահես, քու ճամբուդ մէջ առաջնորդես եւ քու կամքիդ մէջ հաստատ պահես։ Օրհնէ եւ օրհնաբեր օրեր շնորհէ քու փառքիդ համար, յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Մեր Տէրոջ սորվեցուցած աղօթքը միասնաբար կ'աղօթենք։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղիցի անուն քո, եկեսցէ արքայութիւն քո, եղիցին կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազ օր տուր մեզ այսօր, թող մեզ ասպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց։ Եւ մի տանիր զմեզ ի փորձութիւն։ Այլ փրկեա ի չարէ։ Զի քո է արքայութիւն, զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Եւ ինք խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր հոգին, մարմինն ու շունչը անարատ պահուին, մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը։ Ու հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը, Հօր Աստուծոյ սէրը, Սուրբ Հոգւոյն հաղորդութիւնը, առաջնորդութիւնը, պաշտպանութիւնն ու զօրութիւնը ձեր բոլորին, ձեր ընտանիքներուն, ձեր հարազատներուն հետ ըլլայ։ Գացէք խաղաղութեամբ, ամենակալն Աստուած, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի պահէ եւ պաշտպանէ ձեզ, հիմա եւ միշտ, յաւիտեանս։ Ամէն։